Memang saya ragu. Sebenarnya saya sendiri pun masih ragu-ragu juga sama saya, like, it's okay kalau ada keraguan. Jangan risau kalau kamu ada keraguan dengan seseorang, sebab itu sebagai tanda berhati-hati. Hai, kembali lagi dalam YouTube channel Elvina. Woo! Semangat Elvina kan. Jadi, sebenarnya sekarang ni saya sambil-sambil potong daging. Potong daging babi sebab saya mau buat pau babis. Pau char siu, pau char siu kan nama dia tu, saya pun kurang pastilah. Tapi ya, saya sedang potong-potong daging, bahan-bahan dia lah saya perlukan. Saya buat video juga, saya mau share dengan kawan-kawan sekalian macam mana saya buat pau. Jadi ya, saya sudah buat dia punya dough dan sekarang saya sedang tunggulah dia kembang dan sekarang saya sedang potong-potong. Sekarang belum lagi, sekarang baru jam 4.30 begitu, masih ada banyak masa lagi. So, saya logat-logat saja. Saya beli dia di rumah auntie si Alex, di sebelah saja. Sebab tadi dia pergi, sebelum hari dia pergi rumah, dia bilang, kalau saya mau antar saya dari sana, boleh ja, dia di rumah ja. Jadi saya antarlah dia sana. Tapi selalunya kalau saya masak-masak begini, saya, apa gitu, saya akan minta tolong mentua saya jaga sementara saya masih masak. Tapi mentua saya dia masih di Paris, dia pergi Paris. Jadi lewat malam dia sampai, so syukurlah ada dia, okey juga. Pada yang baru di YouTube channel saya, hai, nama saya Elvina dan selamat datang ke YouTube channel Elvina. So, dalam YouTube channel ini saya suka share-share masak-masak, apa lagi? Saya suka share apa yang saya buat di sini lah, yang macam garden-garden begitu. Masak, apa lagi? Apa-apa saja lah yang saya rasa saya mau share dan, apa tu? Saya sekarang tinggal di Perancis. Saya berkahwin dengan orang putih dari Perancis. Mungkin kawan-kawan sekalian juga curious lah, sebab macam mana saya, apa dia, macam mana reaksi saya punya parents lah, waktu saya bagi tahu yang saya, apa dia, punya boyfriend orang putih, begitu. Sebab bukan saya seorang saja yang berkahwin dengan orang putih. Sememangnya itu betul lah. Cuma, ya, masing-masing ada cerita lah. Dan saya tidak pernah terbayangkan dalam hidup saya, saya akan berkahwin dengan orang putih lah. Saya tidak pernah terbayang dan saya macam mau berkahwin dengan orang putih. I mean, like, yalah, saya just follow the flow saja begitu. Jadi berbalik kepada topik kita pada hari ini, sambil saya potong-potong ni daging. Apa dia, reaksi saya punya parents. So, saya akan mula dengan saya punya mama lah. Saya syukur, puji Tuhan, saya punya parents masih ada di sini. I mean, like, bukan di sini lah, masih ada lah. Jadi, tapi saya sudah lama saya tidak jumpa. Sangat rindu dengan dorang. And then, mama saya punya reaksi lah, saya tidak begitu, apa dia, waktu dorang sama-sama lah, saya just ambil masa sekejap, sebab saya pun waktu tu saya masih study bah sebenarnya. Waktu saya berkenalan dengan si Alex, dan saya jenis yang kalau macam saya ada boyfriend begitu kan, saya akan bagi tahu bah dengan saya punya parents. Kena. Tapi lepas kami sama-sama tu kan, yang sudah kami officially yang bercinta begitu, saya tidak bagi tahu lah direct yang mama saya, saya tidak bagi tahu direct. Saya tunggu-tunggu sekejap dulu. Saya macam, kalau saya rasa macam sesuai masanya, baru saya bagi tahu lah begitu. Waktu tu, kalau tak silap, cuti semester kali. Cuti semester saya, and then saya balik kampung di Beluran. Hai orang Beluran. And then, waktu tu saya bagi tahu mama saya lah. Waktu tu kami sudah berapa lama kan bersama sama si Alex. I mean, like, bercinta sama si Alex. Saya pun kurang ingat. Tapi yang penting saya tidak bagi tahu direct lah dengan saya punya parents sebab saya mau ambil masa sikit. And then saya bagi tahu mama saya, saya takut mau bagi tahu mama saya. Bukan saya takut, kenapa? Sebab pertama, mama saya okey saja kalau saya punya, ya, terpulang dengan pilihan, dia bilang. Siapa-siapa kamu pilih, yang penting kamu suka, yang penting apa. Cuma yang saya, bukan, saya risau lah, saya takut, tidak juga. Takut, risau lah bah juga, semua lah bah itu. Macam-macam lah mix perasaan lah waktu tu. Saya baru bagi tahu mama saya, bapak saya tidak ada sana waktu tu. Saya panggil mama ah. And then, dia di bilik dia, dia buat sesuatu bah tu waktu tu. And then saya mau kuatkan semangat. Apa dia, kasi bagi tahu dia lah. Ama, saya bilang, kita ulang tayang balik ah. Ama, saya bilang, saya ada kawan baru, saya bilang. Kalau kita kan di Sabah panggil kawan kan. Saya tahu lah, kalau kami, kalau saya, saya panggil kawan lah. I mean, bukan yang kawan yang kawan. Saya ada kawan special, saya bilang. Apa lagi ya? Siapa? Saya bilang. Lepas tu, tapi kau jangan terkejut, mak. Saya kurang lebih begitulah. Saya pun lupa, tidak ingat sangat, tapi kurang lebih, tapi jangan terkejut lah, saya bilang. Sebab saya punya kawan ni, apa ya? Jauh betul dia tinggal. Jauh, saya bilang. Kan siapa? Dia bilang, macam dia risau lah, macam bukan dia risau sangat, dia macam yang curious, tambah berdebar-debar kalau jantung dia kan. Macam ragu-ragu, I mean like, gitulah saya bilang. And then, saya punya boyfriend mah orang putih, saya bilang. Dah tahu lucu pula kalau saya ingat balik, macam saya bukan takut bah. Saya jenis yang selalu spend time dengan mama saya bah. Saya jenis yang family person punya orang bah. And then saya selalu spend waktu dengan mama saya. Tapi biasalah bah kan, saya sebenarnya anak bungsu daripada beberapa orang adik-beradik. Saya, bukan anak bungsu, sorry, anak bungsu perempuan. Saya ada satu orang lagi adik lelaki. And then, mungkin saya juga terlampau rapat bah kali sama, apa, saya punya parents kan. Jadi, dia, mama saya macam yang mungkin waktu, oh, sorry, waktu yang, nda tahu lah. Waktu yang saya pun kurang pasti macam mau express perasaan saya. Waktu saya bagi tahu dia tu kan, dia macam yang panjang pikirannya. Panjang dia punya pikiran. Terus dia bilang, "Ai, betul bah," dia bilang. Dia bukan, dia okey saja sebenarnya, cuma dia takut yang macam, bah, kau bayangkan saja bah, kau dengar, mungkin kita, kalau macam terus terang saja, jenis orang kampung yang fikir yang orang putih tu kalau mau dengan orang kampung macam saya ni yang mau begitu-begitu, yang faham maksud saya, yang macam mempermainkan perasaan begitu. Tapi saya dapat rasa si Alex dia memang serius lah dengan saya sebenarnya. Tapi dia memang serius lah si Alex. And then, mana dia, kau betul-betul kah ni? Mana tahu dia memang si main-main kau saja, dia mau yang lain-lain saja, dia bilang. Sebenarnya saya pun tidaklah bilang. Saya memang saya ragu. Sebenarnya saya sendiri pun masih ragu-ragu juga sama si Alex. It's okay kalau ada keraguan. Jangan risau kalau kamu ada keraguan dengan seseorang, sebab itu sebagai tanda berhati-hati begitu. Tapi sebenarnya, sepanjang saya kenalan kami tu, walaupun masih singkat, belum nampak lah si Alex jenis yang serius punya orang lah. Dia pernah cakap juga dia mau jumpa dengan saya punya parents, tapi saya bilang masih terlalu awal lah. Saya, begitulah cerita dia. Dia mungkin mama saya sendiri berat hati lah, sebab ialah anak perempuan akan jauh, sangat yang jauh, yang jauh bah begitu. Faham maksud saya, yang sampaping pomogunan kalau orang Dusun bilang. Yang jauh lah. 24 jam ni mau pigi sini. Yang kamu mau duduk pun nda kamu mau duduk sudah begitu. Tapi kamu stres dalam kepala mau pigi sini. Baru mau pikir mau pigi sini pun, kalau yang sudah pernah pigi Eropah, dari Malaysia pigi Eropah, paham-paham lah perasaan dia macam mana dalam flight tu, dengan segala transit, dengan segala luggage, semua tu memang pening lah. Okey, sekarang ni, by the way, mama saya, secara kesimpulannya, mama saya okey, dia suka si Alex, walaupun dorang tidak, oh, by the way, mama saya tidak pandai cakap English, tapi tidak apa. Mama saya nampak juga yang si Alex orang bagus, yang mau menjaga saya dan mencintai anaknya sepenuh hati, ya, gitu. Dan itulah, dan sampailah sekarang lah, kami, jadi begitulah cerita dia, kawan-kawan. Nah, untuk mama saya, untuk bapak saya, saya bagi tahu, waktu tu saya, ini saya ingat, dalam itu tu, kami dalam kereta, kami on the way, saya on the way balik pigi saya punya universiti. Dan saya sekarang, saya masih di Sandakan, dan saya mau ke airport Sandakan. Kalau saya silap, bapak saya antar saya pigi airport tu. Entah, saya tidak terlalu mengingati sangat bah. Sebab ndak tahu lah kenapa otak saya ni, banyak kali dipikir. Jadi, kami on the way pigi airport. Jadi saya bagi tahu bapak saya lah. Saya bilang, "Pak," saya bilang. Saya panggil bapak saya, Pak, Bapak. Jadi, "Pak," saya bilang. Saya bilang, "Pak," saya bilang, "saya ada," saya sama bapak saya ada lebih open sikit lah. Saya bilang, "Saya ada boyfriend baru." Saya bilang, saya bagi terus terang ah. Nda lagi tapis-tapis. Dia lah sama mama kan kita lebih lembut-lembut begitu. Kalau saya sama mama saya lebih lembut, bertapis-tapis. Kalau sama bapak saya, "Pak, saya ada boyfriend baru." Saya bilang begitu saja. "Ai, siapa lagi ni?" Terus saya bilang, Apa gitu, tapi saya bilang, saya punya boyfriend kali ni jauh betul lah. Begini orang Sabah bercerita ah. Kalau dia bilang jauh, itu tidak terlalu jauh tu. Tapi kalau dia bilang jauh sana begitu, dia bilang, jauh lah tu ah. Sangat jauh, jauh betul saya bilang. Orang putih, saya bilang. Orang putih, saya bilang. Ai, bilangnya. Ai, bilangnya. Dari mana lagi kau kenal ini? Dia bilang. Apa dia, jiran saya sebenarnya dia berkahwin dengan orang Perancis juga, and then colleague, and then saya pernah bagi tahu, saya jumpa, ya, dia lah juga jiran yang saya bawa saya pergi jumpa dia punya kawan di rumah kawan dia. Jadi di rumah kawan tu kebetulan Alex dijemput lah. Kurang lebih begitulah. Jadi colleague lah, salah satu colleague si Alex. Jadi saya bilang, "Kawan siapa?" saya bilang. Oh, dia bilang. Kita tanya lah apa kerja dia. Bagus tidak? Bukan dia mau yang begitu-begitu saja soalannya, sama juga lah mamak saya tanya. Bapak saya tanya, macam mamak saya tanya juga. Ya, bukan yang mau begitu-begitu saja kah? Nda tahu lah, saya bilang. Tapi setakat ni, yalah, betul mau kenal-kenal dulu lah juga. Saya pun hati-hati juga, tidak salah kan ada keraguan. Tapi itu sebagai salah satu langkah berhati-hati, orang bilang. Tapi syukurlah, si Alex dia memang serius lah. Dan dia jumpa parents saya juga, dan dia mau jumpa parents saya lah. Padahal dia sebenarnya dia mau jumpa lebih awal, macam dia menunjukkan dia serius lah. Beberapa bulan kemudian tu si Alex jumpa parents saya lah, mamak saya di kampung, dia di Tamparuli. Jadi si Alex dengan saya, kalau saya begitulah, saya tu lupa pula bila parents saya jumpa si Alex yang pertama kali dan di mana. Saya rasa di kampung mamak saya, di Tamparuli. Tapi saya, kurang lebih itulah, kami dengan beberapa orang saya punya adik-beradik. Dan kami, sana lah kami cerita, macam biasa lah, minum kopi, minum-minum yang aramai-aramai ti. Jadi, so far mama saya okey lah. Dia nampak saya lagi bagus, dia okey lah. Semuanya okey, dia bilang. Kalau mama saya tu okey, yang penting kami pandai-pandai lah, pandai-pandai memilih pasangan. Kalau kami happy, dia pun happy. Kurang lebih begitulah. Cuma yang dia agak tidak, kami ada bercerita secara personal lah. Dia agak sedih juga adalah sebab satu hari nanti saya akan tinggal di sini Perancis, dan sekarang ni saya sudah berada di Perancis selama 2 tahun. Dan untuk setakat inilah 2021. Jadi ya, itu sajalah dia punya apa, dia punya, mungkin dia agak sedih lah. Tapi saya begitu juga lah sama dia, nanti, Ma, nanti saya bilang, satu hari nanti saya akan jauh ni. Sebenarnya ini pun perkara yang saya, waktu saya sama-sama si Alex kan, bercinta dengan orang putih ini tidak seindah yang, I mean, kalau kamu pilih orang yang betul, yang kamu rasa kamu akan happy hidup sebagai pendamping hidup kamu, sebenarnya tidak bilang yang sedih ke apa. Cuma kalau macam keadaan sekarang ni kan, terus terang, agak sulit juga lah, agak sukar juga terlampau jauh dengan family. Kurang lebih begitulah. Jadi kamu bayangkan lah situasi sekarang ni, mau balik pun susah, bukan apa, yang berjauhan dengan keluarga begitu. Dan kami selalu spend masa juga lah sama-sama dengan family. Kalau si Alex sudah sama-sama dengan semua family kan, sebab ada beberapa orang keluarga kami tidak pandai cakap English bah. Jadi terutama dengan mama saya, dia bilang dia mau betul bercerita sama mama saya, tapi apa dia, mama saya tidak pandai English. Si Alex ni dia bersemangat lah mau belajar bahasa Melayu. Itulah saya bilang, "Itulah kau," saya bilang. "Belajar mau cakap bahasa Melayu," dia bilang. Susah juga bah kalau macam tinggal di sini kan, kebanyakan orang cakap French saja. Dia pun, saya tidak cakap sangat Melayu dengan dia sebab bercakap banyak bahasa sebenarnya pening juga sebenarnya. Saya sekarang ni sudah French, English. Bah, kalau saya cakap Melayu lagi, saya mau ajar lagi Dusun. Aduh, pening kita, gengs. Pening. Bercakap dua bahasa pun sudah pening ya sebenarnya. Jadi itulah. Tapi bolehlah dia sikit-sikit saja dia apa. Dia senyum-senyum saja lah. Iya, iya. Itu saja kali. Macam si Alex pandai ya, makan, makan, begitu saja. Apa lagi? Minum, begitu. Aramai ti. Begitu saja lah. Tapi kalau bapak saya dia cakap English. Sebab bapak saya dia sekolah, dia pernah sekolah, apa gitu? Dulu dia sekolah orang putih kan, masa di Sabah, yang Begitu yang dia punya bahasa rasmi di Sabah kan. Dulu sempat yang di sekolah sempat English. Jadi bapak saya cakap English lah. Pandai cakap English. Begitulah cerita dia ah. Tapi ya, dia tidak, I mean like, macam kita, macam kamu juga bah, kalau kamu kasi kenal kamu punya boyfriend dengan kamu punya parents. Dia memang macam perasaan dia macam, yalah, kamu kasi kenalkan kamu punya boyfriend atau girlfriend dengan orang tua kamu kan, dengan parents kamu kan. Jadi dia punya nervous tu memang nervous lah. Cuma, yalah, sebab apa dia, ini dia bukan orang kita bah, jadi begitulah dia punya cerita ah. Macam lain sikit lah begitu. Itu pengalaman saya sendiri lah. Kenapa saya share dengan kawan-kawan sekalian? Sebab ini soalan antara soalan yang popular lah ditanya dengan saya. Macam mana kau punya parents? Apa kau punya orang tua tahu kau, kalau di Sabah orang tua bukannya orang tua yang the old people lah, yang orang tua tu maksudnya orang parents lah, ibu bapa. Macam mana kau punya orang tua tahu yang kau punya boyfriend orang putih? Ah, begitulah saya jawab. Saya okey jugalah share sebenarnya. Dia tidak terlalu, bagi saya ini tidak juga mau dikasih rahsia sangat sebab ya mungkin orang selalu bertanya-tanya kan. Saya paham juga sebab waktu saya punya laki bukan orang putih pun saya tanya-tanya. I mean, kawan-kawan yang saya kenal berkahwin dengan orang European pun saya, apa, saya tanya juga macam mana punya parents, kurang lebih begitulah cerita dia. Jadi ini tidaklah yang bagi saya okey lah untuk saya share dengan kawan-kawan sekalian. Okey, mungkin kamu pun ragu-ragu juga kan, sambil kita mengenali dengan lebih dekat. Ya, gitu. Itu sajalah saya punya curhat hati tentang reaksi saya punya parents tahu yang saya punya boyfriend, saya punya boyfriend lah, bahkan teman lelaki orang putih waktu itu. Nah, sekarang ni kami sudah hampir berapa tahun. Lama-lama juga sudah saya kenal sama husband sekarang. Kurang lebih begitulah kawan-kawan ya. Panjang pula cerita sekali ni kan. Okey lah, so jumpa di next vlog. Nanti kamu jangan lupa tengok saya punya video bikin pau babi. Minta maaf kepada kawan-kawan yang tidak makan barang ah. Jadi sebab nasib baik saya sudah belajar macam mana membuat itu pau. Sebab kalau orang Sandakan memang tahu style pau Sandakan tidak sama macam di KK ni. Okey lah, sampai sini saja video saya kali ini. Jumpa di next vlog. Jumpa di next video. Subscribe, like dan share dengan kamu family, kawan-kawan orang sayang. Nah, macam berat terus lebih. Nah. Okay, so bye-bye. Jumpa di next video.